Nay mo igsoon dira bes pagbantay. Ah! Yawa day! Imong igsoon na diri gyatay jud ka! Ah! Super buang jud ka bayot. Gawas na dira bayot. Wait, gawas na dira bayot. O may mulubot tibo. Yati man ilagaa oy. Hinaunsa ka oy, makagbuang lagi ay. Sunod-sunod lagi ka nako. Ah! Gipatay si RJ sa igso. Ay! Agay! Gigo ka to sa mixer ba yun? Tabag dahi mo, Ikson! Dahi mo, Ikson! Ah! Ah! Ay, uira ka ba yun? Uira jug ka. Ay, atay. Kanang yawa na bes, nalagi mo igsoon lagi diri day. Tagnaan ko pa bes, na imong igsoon diri. Ikaw magud bayot, baka na po na mo igsoon day. Dili na ka ikaw ray bukaon, bayuta ba. Magsigig sunod-sunod yang igsoon kanang lami kay kag gown pero yung igsoon nawa na, gahubo tanan. Bayutay tugan ko na ko si mama bayot. Ikaw pud bayuta ka pilingon kang murka gwapa ayo tawga ang gabaan. Ayo tawga ang kuan bayot ang ilaga palibhasa parehas bug na imo na ding tawgon pilingon kini pasikat ka bayot murka gwapa. Picture ta day ha. Picture ta ha. Yawa! Giatay!